Duheje kuronka indamutso y'umupfasoni Eva Kadiri asanzwe aserukira ishirahamwe UNICEF muri aka karere k'ubuseruko no mu karere k'ubumanuko, nk'umuntu asanzwe atunganiriza ibyo dusanzwe dukorera abana mu buvuzi, abana n'abakenyezi, mu buvuzi no mu mashure. Nico gituma amaze kumva yuko hariho akaranda kenshi mu Burundi, yaciye avuga ati: "Reka tugende kuraba ingene bariko bitunganije, ingene bariko baravura abantu, ingene bariko baritaho na cane cane abana", kuko yamaze kumva yuko abana ari benshi cane bagwaye iyi ndwara. Nkuko yavyiboneye, yavuze yuko yiboneye ko mu bitaro nk'aho yashoboye kugenda, abana 60% aribo bagwaye uravye abarwayi bari mu bitaro. Bisigura yuko ico kintu ari ikintu gikomeye cane, na cane cane kw'ishirahamwe UNICEF isanzwe yitaho ineza y'abana, ko ategerezwa kuraba yuko twitayeho neza amagara y'aba bana. Mu bitaro yakengurutse, turabitayeho neza ukuntu bitunganijwe, tubavura hakiri kare, kandi yakengurutse n'ukuntu tubagaburira, kandi tukabandanya turaba n'indwara ya kwashi yuko idashobora kuba yarafasha abana. Hanyuma muri iki gihe amashuri agiye gutangura, nk'uko mwabivuze, ni ikintu gikomeye cyane cy'uko dutegerezwa kwitunganya neza. Tubimazemo iminsi turondera ingene twitunganya ku mashuri kugira ngo abana ntibanduzanye indwara, akaranda ntigahave kabafata ngo kababuze no kubandanya neza inyigisho. Nk'uko mubizi, byari kuba ari byiza dushoboye kubapima umwana wese imbere y'uko yinjira mu ishure, ariko ico kintu, nkuko twagisiguye, ntigikunda, kuko gushika ubu nta bimwe twita test rapide de laboratoire, hamwe nka kumwe twahora tubikora muri corona, umuntu twashobora kumupima ubwo nyene agaca atwara inyishu, kandi tukabikoresha n'ama centre de santé ya kure. Ubu biragoye, turinda gufata amaraso y'abantu tukayapimira i Bujumbura. Rero ico tuzoshimikirako, kandi twamaze gufata ingingo yo gushimikirako mu mashure, ni uko abarimu bose, cyane cyane abarongoye amashuri afise indaro, na cyane cyane ari mu ma district afise ako karanda cyane gusumba ahandi, niho turiko turashira inguvu kugira ngo twigishe abarimu, twigishe abarongoye ama internat, twigishe abadirekiteri b'amashure, kugira ngo bazoshobore kuza bararaba hajya ku ishure, bakurikiranye ibimenyetso by'abana bashobora kuba bagwaye. Bariko barategura, ishure ryose ryarateguye aho rizoshira umwana azoba yamaze gufatwa. Ikindi naco ni uko kuva amashuri aramaze indwi 2 yitunganya kugira ngo ishure ryose ribe ryarashizeho ahantu abanyeshure bashobora gukarabira, guhera muri primaire gushika muri secondaire, no mu mashure y'uburaro. Ico kintu ni igikorwa bariko barashishikara cane. No mu vyo UNICEF iriko iradufasha ni uko ku mashure yose, na cane cane muri izi district zitanu zimaze gusinzikara, ata shure na rimwe ritoba rifise ibikoresho vyo gukaraba, amazi n'isabuni, aho bigega vy'amazi, aho babika amazi akwiye, kugira ngo amazi ntabure ku mashuri. Ico nico turiko turakora ku mashure, haruhande y'inyigisho duha abarimu, kugira ngo bashobore kuza bararaba yuko mu bana atabafise ibimenyetso, kugira ngo bavugwe hakiri kare. Nubwo twashingiye ku mashure, ni akaryo ko gusubira guhimiriza Abarundi bose ko iki kiza nta bundi buryo bwo kukirwanya atari uku gushyira mu ngiro za ngingo twababwira zo kwikingira, na cane cane gukaraba n'amazi meza n'isabuni, kutaguma twegeranye cyane aho turi, nko mu masengero, mu mashure, mu masoko, gushiraho ibikoresho byo gukaraba ku masoko, ku mashure, ku masengero, ahantu hose hakoranira. Abantu benshi no kwitura rero ubuvuzi hakiri kare igihe batanguye kumva bya bimenyetso bya bindi mbere bituma umuntu atangura kwikeka: ubushuhe, kubabara umubiri wose no kugira amasumbi, n'igihe uruherehere rutoba ruraza ku mubiri, kugira ngo biture abaganga hakiri kare.